Alright, mwancho muligeli mwancho motegerelia ndonse sule karibu zaidi. It is on 1st October mwaka w'ikiruna ngonse 2025 litukuli ya Kigoma litukeli ya Jumatano na karibu asumuru buli sindigisa yibyombe na buna butambe kedugo na sindigisa kanyamaga kega korabo kimake na kiyakora Geoffrey Nsarigo mwana buli bangu kwali ene sumuru buliga sindigisa yibyombe anse tokosemania twabanyanga ine ninki ebyombe bibwate obuyago cha setole nabo ki ebyombe yakwebira abantu utalikwebanga asensomeli yende yuko gacha nigotole amo na wakenya pamoja sako aubale abakongu kigima kwene kigaba koiro basemi obuya asinchire yuko gacha enibo wetera asebyombe byito yamasemo kirongo mwerya ni giga studio tusanga mona Assistant Microfinance Manager kurukunga Amos Ogamba se studio wono morogoba chikuruga Geoffrey Nsarigo karibu sana mwanchimuli yetu wesuska karibu anso wanene asesidiksa Jebyombe. Karibu sana bwana Amos. Karibu sana. Akira gorobi. Mbuya kabisa. Mbuya gorobi buya. Ngole nginga nyasaro buya nande karibu asemu rubyusidiksa Jebyombe. Kabisa. Manyete to komenya utabwate bitoki. To komenya. Na ebitoki morange bikura sisa mu egatinza mu kinebyombe. Iko. Na gatukwa nebyombe buna wakenya pamoja obiru musanya sebyombe. Iko. Na yekora karibu sana litangane tebi mwanchimulira ni ngolero na ketra sensemeiga Jebyombe. Mbuya mono muralia mbuya mono bali batorigeretie. Moro bengi yabwairire buya na abakwandi mbuya mono sana. Incha samalia dangoro kwa Amos Ogamba busire. Buno muralia tebiro Nsarigo ga ngokorega sina wakenya pamoja nebyombe. Bano. Okay, all right. Ekero tukukwanira Amos Ogamba buna omokonyi bu manager semangana Jebyombe guse microfinance ali wakenya pamoja. Litangani kima tunaswa sensomo ya sindigisa ya lero. Ine wakenya pamoja. Nkie kitukwa na wakenya pamoja ngaje kutoka na ande ekeninki. Mbuya mono muralia. Wakenya pamoja ne sako ya beiroro chinga kicintambe. Eko bwaterana yareto bokoreria ngena sole gotokaga busongo gaiga pale ya kisi sotiki opposting good kaga lidaracha moja negasi ya itono ko tokoreto obokoreri bwaitange na saba member baito igo Wakenya ya beira matuka mange yakonyira abantu no abantu bakanyora bosemia nebitoki koruguno murali ateba egere begendereria asa obugimo bwaito gato wabona Bono ekero tugukwanira Wakenya pamoja sako ene sako ya chagetekare ya iremeli nsekegma chinsemo aigagusi na isiko ya gusia na muno asukubwata umwananchi na kumwali berera libitoki aseso bokonyi katukwanira obokoreri bo Wakenya pamoja lisanga so sindikisa asubwango nki Wakenya pamoja kokora ujeso mwananchi bya mono moralia Wakenya pamoja bwate obokoreri obonge chinjira chinyinge ntobwata obokoreri bwaba bali ikirie meremo bagocha baso abuna members babene bali bakolega sine serikali chikaunti cheito bali bakolega sibuna abanyagitari nabo bagocha basoa abalemi bechae abalemi bekagwa abanyabiasara bali abakabake bakorobonjereria se chiduka cyabo chichiro bonsi abuna bubagoja basoase Wakenya pamoja banyore bitoki kuruo na inde bagacha chibese egero botenengu bwaso agocha gwetero ko save chibese chiabase Wakenya pamoja igo Wakenya pamoja ne bwate obokoreri obonge boichirege ka munarigali gutuligiria sembyo bono murogoba kigima uganiri nyanere anyara gukorera na Wakenya pamoja andake nigo abwatu kembe usinigaro muntu bene ngai yakubanyora sine yesimi nabona ganu manager unyara kubukuru namba yesimi asebali batuligire tibono iga eligara andake ubwato moyo bwoko nyoro bokorera na Wakenya pamoja ndakasira mba ya guikira yo munyene gusubikira Wakenya pamoja sembyo buya mono muralia asebali batayete gotonyora ko bwa mono ntobwate chi umuchito monene twatebole busonga na enda bwaso umuchio monene ntobwate chobis cheitoro rusagirwa itoro tanganirwa rwe branch rokorukunga gusi
ekero otagete services chiao nabo goikari iga gwasosa ororo iga nabo okonyora services chia ororo korwa abu naende ntobwate chibranch 14 Gusii engima naende twasokire isiko ya Gusii ntobwate buna bono omobwekano ogembo branch ntobwate Nyamache branch ntobwate Nyamarambe branch ntobwate Kebirigo ntobwate Nyamache ntobwate Oyugis ntobwate Marani ntobwate Keroka ntobwate Magombo bona abu omorigereri nabo gocha ororo obori obumanyi bwao korwa osemibwe alafu korwa abo nabo koigore account yao obo mobwatani oito tochake kobwatera na bakore gasi yaito basubira mu nchibuli gagendera gotokwanira ono morgo batagusanga uri nyombo mwago gali abande mbono kuragira abande mbono andake oganyirete ndagira abande kwanyo rukurwase emirimo nchiro kwenda nyomba lakini taibangana bali mutu bwatise mitandao ya Tembe TV ensemo ya Facebook ya Tembe TV ensemo ya YouTube na boyiga ya mansa mara utulikira chinamba chitu gagwa studio tuliga ujumba 0726 447 367 eligere unyara kutukwanira nga yugo tuligira likurwa na boyigo nga kyuma nyete obuya abwo morobali bwebyombe ayibyombe agwase obole nyomba nuri kyomba boli abantu baroruma ete bamenyete buguma geto bakungusana era kuigo abantu bakira mu bumiranire ngokora bali gusuno gusangiriria uko bwaterana bayiro umwana skuru bagende gusine basangire bagore ngombe basangiriri bagakiro yonde basangiriri bagorira umwana uniform lakini ayukirete ngwanye gweswanania igwango tebi muzoire otenga umoja ni nguvu utengano ni udhaifu amangana ye onsi injiridenga katugubwata namo ni tubwata chinguru bona kekora Kenya pamoja gantu kubeka byara eligere ekwe ubwansubule obonene asamangana yobugachi no kulinda enibo buno tuligireli amangana ya Wakenya pamoja goikera ebyombe nkekwa ekyombe keryanyo ile kyombe buya mono muralia ekyombe kera twakenyorire bali mutaraso karibu sana se Wakenya pamoja tosororo tobwatane egere tokonyane togendererie biasara byeito no bulimi bweito kera twanyorire kyombe una twatebire etoko basomia na inde twaba obosemia inkigekogera bagache chibese na Wakenya pamoja na inde inkigekogera bajiunge na Wakenya pamoja na ende ngigekogera baragache chibesa ase Wakenya pamoja. Oh yes. Na ende ngakitogo tumia chibesa. Ainara mangana toko batebya. Tuaba bwata okoboko bacha bamanyanga ngakiba gutumia chibesa na ende kera basoire Wakenya pamoja. Baso akonyoro bokoreri obu ao una twateba ase bali ebyombe bonsi mumekaribishwa muchegere mubwatane na Wakenya pamoja ase bali mutagete gotonyora ase namba yesimi buno muralia mboli kare na botokonyora namba yaito ya customer care esiro isano ibere inya isano 8 eyemo kiande noti obo twakira 0746 66 81 96 igo watebrenga Wakenya pamoja ekiro ikira sibyo mbenkururo bokoreri au ko bayigelinga kibako cha chibesa aso ko gelinga kimo ntako cha chibesa inuna esako ekirga kine kena gucha somo menyi wosomo ntubwe kyombe ninkirikege ekirenge kenene noko mumanya bunago tumia chibesa na ndena kyago chibeka se biasara igencherera abantu bole batumia chibesa bobe yebona eloni umaite goikoye okobogori eloni chibesa echo chibeka se ebiasara bikoros chibesa chinde wakodira mangana likobesa guseroni umuntu urase kyombe guso umuntu bene inchibuno unsarigo nasore kyombe kuru unsarigo group nga kingo kora nyore roni kuru Wakenya pamoja engocha lioka gusechi process ile ngoita andake to ile ngo asomorubali chi process inchiro goeta ekerole kyombe na inde kyombe kenegi gukubwata gya koreta bune nyombe inero gutumia na ere gukoreta se Wakenya liba kware gocha kore bene lakini bone group nere gocha yago bunantenenera yao mono muralia aba barase byombe mbali toko ligereri twateba ngambali batabwati ntenenere isainare tenenere rweka egere babe kwamo ase gekundi
batwara igikundi kiabo bune ntenera yabo yabarete gere kwetire gikundi eki kiabo gose kiombe eki kiabo keroyo omonyora chibesa keranyorire chibesa echi chiaye bono omanya kogenda ochibeka ase ebiasara biaye gose oboremi bwaye ochaka koirania bene lakini bairani bune egekundi eyono abantu bali baragani kumanya anake muna aruga ndikonyora eloni goseri kobesa kurwa Kenya pamoja goseni kube umuntu bene andaka turebinga ngaki abantu bani baro bakubulinga bono bakinche ngende gali bakongeroni ngucha kuira njibe si nyingi ni chinyale kuirani bataju bali kuja kunsakura tubeke obuya bwa Kenya pamoja mburubiga sense mwili kobesa mbuya mono moralia obuya bwa Kenya pamoja litangani twateba ngora agotebi tole inkieroni okay nkieroni naende ng'akioko ye university egeroye gokere te tocha kwangeroni litang'ani nkieloni twatebe eloni onde teyora agendere otari kogenda ase rikabesa kirikabesa kera abantu bonsi bagendereire abatachiri bonsi moroche murigeri muno ndigerereti taragendera ase eng'encho ya chibesa chiaye chioka lero liturujo bwatega ali nene ne likobesa ubwate gorove nene likobesa ulienda kubwata malima mange kabisa likobesa ikona tu gusuka tu obe lientenye utajua likobesa Wakenya pamoja ya chire gaiga eko likobesa egero gendere o biasara bikine o accumulate obutachiri oburende kidogo egere with the time kama ni kidogo nege kera kini kwanyora kwachira ata eho. Alright, wanchibu lilu wanchibu bono morogoba kiguma ogetembe television na manyirenga niko genda koko kirimo ruliga gukuragira gusiku bwate kendo kuli jomba tiagumanyinga ubwansi obonene mbulinga nyoranga no ene ndagire yukwa rosiri bono iga andakire na bukuli nagira mabitonyo lindagira nasiki asinchunga amangano butaka bono toseli butaka asumuru bulisindisa yebi birokole tose na Kenya pamoja niko igane tiko goikera taliga yo mutangani yaikire ira bange abwanda kitojo kuma yuchusiga iganga inki ya konyira bange nabali mutulie tiboni gubwato kugani nyiranga nabuko bayikira se namba yesimi ijwere 0746668190 ine namba yabede kiguma ukubanyora gali ya customer keo bakire eyamasemo nayo utubwate se studio bono morogoba tulikire ujume ngayo tulire kurwa ngayo bwansu obole nabo tuwakire simyo boli umana ichiga liboli usoto tebinga nkikilia yo mwenyene uigwete tokora se kyo mekino gawo nobwate kyobe gostubwati yes bono inganeti ekero tugukwanira Wakenya pamoja mwaikirire byombe ebinge sana lero ntwalinge ase kyombe kemo aliase nsemo ya dala nyambera ekero kwara abantu banyambera gali baligani Wakenya pamoja mbabu atamangana mange sana bali kwana yebona kikoyukura saba ngina bali abantu bagani tibanyo robo sem nki waso makuru ase kyombe kili nyambera abangina bali na barora balingi no mugoko sane kare batorora naende kare baigwanga Wakenya pamoja na ndubuye yatuka ngamba ye mahete ase gotoka naende bono kubwa mono rero mbanya orari bagali okumanyanga inki togokora inki keri togokora gali kare tokubwatana na barabo mbago kakumanya naende gwetera abo okumanyanga mbago kesinginja maswali bali kobori ekera abantu bamanyiro obumanyo bonene bwegento buno kegokorwe bakoboria maswali igo kera naro baboria maswali nabo naro baba interested naende bali nabangina bakoro obonchereri buna nabarora obonchereri bwe biasara oboremi igo bono mbamanya rero bokoreri bwaito naende igo twegenete nga twabaire ribagali ogocha emirango yaitere wasi baiche bachoine na intwe twambatane na barabo totare na barabo egere bakine kurwase kewango kelibali no lio nonde bwensi olio torigereti kurwali asa utorigereti onye kubwate kyombawo turangeri nonsaligoga no atole uikatoika sekyo uikato ikoro mangana moyo mwenchibuliliga no bwanso banene tumyoke asesemeli yoko kwegelia no kugacha buna lero omobisaga akwana na Wakenya pamoja akwana na nyakiombe bagotoka gali sisa byambira bakurunga nyamukia ekyombe kia sana yubono gendera kuligerelia obwata yonsi nani kuira ntole eyamasemo ekigano obumurubuli usindikisa jebyombe tobasikusuka tuchale.
Murigereri nande omutegereri ogetembe FM 102.7 na getembe television abuna botambe bokwariania somo robulyo kurukunga sindigisa yebyombe murobulyo kurukunga sindigisa yebyombe no murobulyo gukira imya 102.7 getembe FM na getembe television asi TV yagerigere gukwelimisha gusoko kobo semia ngaki ayo monyene okwerenda kerura sebyombe no buya osindigisa ibagotebanga gentugeke kanyamaga ke gakora bukima ke igekora gakega kege kyombe nabo igusindigisa gagokonya kwegendereria na lero asi etaro ya itobu na emurobulyo sindigisa nigo tuakoli taro wikase nsemo ya Kitutu Central Ward ase ebunge ya Kitutu chache South ase kyombe yekurukunga bonyamukia abanyamukia mbiyamole Murigereri mwancho mwategereri ogetembe FM na getembe television uino mogoko maigane nabana chama kusababu atani bekyombe kiabo nyamukia na ketukwanira abo nyamukia buna ekyombe nabanyakyombe awubono bakire amo eligere kuyakolera ebintu na kwegendereria asokonyora asikiriba kubikemesa babe kamboto nabiga sogokora magenderero ekyombe nabigo sindigisa ne yengencho yamasemo tikangonyore umurayi ekyombe eligera tumanyinga ereningo nabigo indi ekyombe gyachagete asinjira ben baba mbiyora samaliza ngogoro Samali mbiyamana samali tanko kujakini keruondieki kurubonyamukia women widows and widows igo ekyombe keigage kurubonyamukia women widows and widows inchirendenga ne kyombe kyabali andake batige tubale nsemeye tora baburaka asenge nchombo widows and widows itoragati itabaga kabatabwati abangina baba nabangina batabwati abagaka baba buno kertugo kwanira bonyamukia litangani ngai elieteli arwete kyombege kuro bonyamukia elieteli gakara twage chagete kyombeke igo twaikaranse tukarigieriete tugatebanga tukebeke kaba bonyamukia asenge ntona kigero chikobeke kabe muki igo kwitera elieteli ga inabanyamukia ntunabanyamukia yego rokongeta iga baba igo nubate chingo yamono sana bono andake asogo chaka kegima ekyombe kyabeire gose kyabira seka kengania ese myaka ebere kyabeire emyaka ebere muri numukia tori numukia mwanchi muri eri ntomanyenga omukia bwabanyamukia abekyombe keiga na sindigisa yabone yengencho sana nereliye ine ngakimo gukora omuroberi oino bwe kyombe kera lituko ekyombe gito toko muna bana ntubonyamukia twabeta no mukia toko kyomira na chimatana butambe lituko muna rero na litoko umira na butambe na keka tubege to muki bwo komira na lituko muna rero abandu chibaigane gana ubuka gusaba ndembaro abande mbaro babwata matanga abande mbaro babwata baruire igotora abantu 112 okay na bonse bali no mukia bono ine ekyombe keto ukwanira ekyombe kero mwachire ganki moja mwakora igotogocha twasangererie mna meri round twakora table panging ande twakora no basani bondi bakoboka igo kertugo kwana ngasindigisa ngosindikisa muri gentoga ke mwa yomo obabuya ngosindikisa tole twa omonto yomo twamo mokereri gore muna bone school fees no boruiro bona kende gyonse aye bona unora uri biega ndo churagire naru ukambugete bona akena hande ine ekyombe kiki yago konyire babo no murayi ekyombe kigasikia ndusiri yanti ngonyara kotebo buye bwekyombe ekyombe kego kengogeti none kyochengichorete ende buye igo nkoragera ole bya rero ngocha mwago gali gentongera nkoragera ensu kabisa iga nane ekyombe kebanyamukine kengete ekere gyabeire na kibono rero kere omukia ase familia agasenjo kere kyomokia na kikere bwato omukia ase familia na kibwata matunda ase familia yabono sana oyino murayi bwekyombe eyamase mu mwancho mulire no motegereri emambia gosichi kagiri cyabono igaka tugusangamo asobuya bwasidigisa nebyombe byaito tigango nyore oyondega abanyamukia no mule bado no tole tigango da ronya mule no mukia nga mwanyoli rero buya bwagatembe yaito yabeire buya kurangoro kingo na mwe no mukia una mwari kuligatembe buya mule boli twale koliya ndero twamenyora getembe twale koliya ndero twamenyora lituko buna rero gaki ndero twamenyora getembe yaito bangina banyamukia gakia ndero twamenyora lituko buna rero gaki ndero twamenyora getembe yaito ndero twamenyora getembe yaito ndero twamenyora
omwachimulili no mogoko omonene asabanya kiombe bagokora sindigisa yabo bakorunga bunyamukia aigasiriro bali ya kitutu chache South ebunge ime county ya Kisii naye masema ko tukunja usanga timaitinga ayotara so kiombe no wanti komanya obuya bwa sindigisa yebyome ne abambu batu byabonde barabo inchugo baba uratotebi ayanga kyokurgo sama yeta Sama lieta ngor gujakiri ni kwamboka. Ke chaki. Emokale chaki mwiki kiombe. Kwamboka mbiyore. Kabisa. Bono baba una nduchule uragitubyiga. Na ikyo mumwata niyo se koyubara agwacha. Iga nonde muno mubwata nandi gondo mono. Nando kongeto. Kongeta. Kongo bono. Tuba isogosuka. No kongeta kabisa. Kabisa. Aya bono ikiombe kinki ya okonyire baba Jacqueline. Kiankonyira senge nchekere to umirandire meri round Jumatano. Tuasangelia kabesa kalibanga nkogenda kamunando mubura katimbu ati ondo gonkonye kiumbe kine kia gonkonya kabesa kali ngende nyiriro umwana ne school usentonde ndagera bana bali bono kuruba sweta gokoa ingene kire gwakorire rero igugwetagire na ninchirero kimbu ati kiumbe giankonyire kine yankonyire na guri to bongo kalia ndoche bwabekira magena nkonya kolinde nobo chuchu mborongo nya ko kumbe na manyina geko rokugirie ntobosie amageno koli mbuyo igamagena ya kwaliro libuye igane kiombe giakoire yani bagasindigisa bagakoka babuya sindisa ne yengencho ndatali boigo bono gwitani ayu andake nali isko gali omongina omugaka nero ubiete ngakango nibankunya kulera njira nkulera kango naso kiombe mosemi ngongo oli okoligerete oyo mintore isika ali ondigerete nje omongina chaki ngotabange kiombe kikisana gesoete na roriro ko bako kwanya sai kore iguru ya nese ngencho na konya kire na gorire jo bongo ko buna atugire mwana one mbiare skuru ebinto byane bire biya one familia ne koragira buya na bokorrekana egere tora babura kanto rigwechaya etoko baamo twabeka na mutwe na no mokia egere twakora kende na nda baminto bali bale mochise amana ni so ebyombe totene ne muna bangina babura kanto basugwechaya mbiamono Jacqueline kwamboka oimo bwatani bwe kiombe na ndo bwato manyobo nene sana samanganaya otebire nkuliara magena nkoragira le bya kwara lumobere bwe kana bokoro kidaria mawingu ni ya mvua ni mawingu ibadaria mvua ikiwa mawingu na bokora nkoragira le bya ndo chomo gaka iga oranchugo cha monene ngakia yukuru kumwa Samaleta nangoro kujaredi omwere. Ke jaredi mbiyole. Ngakiyo gotoka sekemeka. Ekyombeeke eto agachagete tukarangira ntoka omera naso obwamu. Egari tosugumana. Mbateba nga ekyombeke nigo kire ase abangina bali batali nabagaka bali batali ati abangina. Naye no yomubu bali andakegwa siri cyo mungino. Nanje no yomo. Bono kero gwasiri mungino katika bie ko karambia osiru nekyombe. Bono ngaranga tiato cyo iniamo. Kero gwasiri cyo mungino go gatigara gokolera maliga manene. Ugaswa sisi ndiza yekyombeke. Oroche kuru elimbu yole gwatinyi wa maliga. Bantinyiri sana. Kabisa. Nkike likyombeke akonyira sese ngasuri yole gochega. Ekyombeke una wanto komera na every Wednesday. Twakonyanira sana tibase jameri bora undi nonye barankonyire nagorira bimbori bibera alisiko bona gusugumira chimbori bibere mwanchumuleri ni gwete chimbiri ya mete ibere abanyakiombe imbiri ya mete ko kwembori ngagirangeruka chimbiri ya mete ngota wai ngona andike busina akosomira nga embori ya ko kwimbiri ya mete kwagore chimbiri ya mete ibere chiriginya kwaga mere mete ngoragero lebia bwango igana nenda nechi asoka ne mbiya muno sana chare rangilingo abaka kambara ali umusacha naralia asemo basuka nagasiri mwanchoye anda komongina kamotiga no ale rebuyeka akunya kolera tabuga timongino ye nere anda keni gab atabuga tia sakuru stara atiko no emboli ngiora mosemi buye ekyombeke igona ale ko basaba bali ba minto mole zikona ni mosireria manabangina baino bunantwe moto ikange egari tobugaterane twasemania sobwamu igona ko basaba nga moiche moto bugate sia gatobege nteka mangana maya yogo kumi monchubulili ekerugweta mangana yu kigima tugenda konyora mbya uno jara dia sinchubwansu obonene nabo igo ekene igabanya kiumbe unagokwana mwarole chimbuli jira chibwate mukole yakira chingo bino abantabe mbya mono sana gose ni nyoronde nabura nyolenga nere bwiko konyegira ababere batatu undi nale okonyekire nale kurwa second njugo baba mbiyole na kiyokora ke bwamwaba naye gosema akomoke bono uyo makomoke nga kiyokoro alisimbi yole naye nga yikwaru gwache kyombeke ente no narwe taracha mwino ndaracha kwarule aliye chiro wajire kyombe bono indi gwasoete kyombeke galisi nasoete myaka ibiri gutwa emyaka ibiri ayelire kurwa soete ke nagiya gere gwaterere biyaiga umwe etokorera kana biyalisi ule biya nkiye kyombeke akokonyire ekyombeke kero nache tororo nara gokore biasara nari engensa lakini asingi tubangete sindigise ne meri lounge gaenda ngamendere biasara byane bigakina karwa ko byakinire nimbwata ngombe nagurire ko ngo kamole kinda kamara kinincenga igo bwango igango cyakorega
kura kora ngoi na buto kora iga bwango iga niga arafu tusibe omwanchu muri tegerali inga gweta sekyombe onyolire egento bwango yakora iga yani ncherende nga ali amarabu ngucyari gukora eligera sibe buno iyo bintu Alice ubuyubo gwarolire andake ningo semeti ugachekyombe n'umuntu agatebeti na tete nganyora chake nganyora guchekyombe kamubuli ningi chagantebye ngata nganyora ngubiyambaro ngati chakitako tabuya bono aye unotabwa ati omugaka otigaleta ebye komongina ali nyomba ekyombe kigiyako iriliberera koyunga ne batindo mugaka mbiyande kyangere liberere kyagara ni ntoka ngani mbwate stress abongo cyana batebye bantebye ina make ento nabatomenyetego yani ngosema ni mule naje kweremi nandi gonkonyoro gantu gakoko rusyo kwa gure cyumbe umwana nali skuru we abantu mbere skuru gwetera sekyombe gwetera sekyombe abanyakyombe sindigisa nenyenchu n'abantu benguru gakike iriateki yasoko konya tegerali andonsi asole chimune chiga nabira nyarekane naye nga asuma bwa ubwonsi nigo kuganyete oyewe uganyete osaberere uganyete oyendo kurume urusi kyabande ayuali bube arakobeka asagote asabe abayiga abanyamukiya bagotutebinga obuya bwoko basekyombe na sindigisa nelinga kwekolera emeremo ayo monyene kwenyolera buno andake ntaracho kwana no yonde abanyakyombe mbuya mule nande asante ngokero muumira nirengo kora mule akobwatana mwena na ebitoki talibo igo na lero mwachankwa muro monte bitoki talibo bono kera moko monte bitoki ebiga nga yakobeka ngora ntebyo yomo banchungo ga babasi nga cyukuru kwa samalieta Scholastica zeira ke Scholastica mbiyole yani idali songo ligi ya sana na ino ole kyombeke bono kera mwakolire ekibasiri table banking nga imoko ira moko monto nga kimoko mwa etokomwa twamotebya tigera nyasagambe nayo soyororo okonyeke omone na maetenga na agwanchite na lakini obo besobokero mwamoire ulingani obeka muguko gabanyine saro yayo beka muguko talibo igo arasuka guchiga ali andakanyore bamuri ababiri bo biga bauli bako mwaka engeta ba ekegoligote bamukurume bamuure tagutigara bobe ngo bekare mpesa ande ko masomitorere na bora asko cyabo cyukwaru cyukure lakini ende kwa beka mpesa kwa kibu time ande watigera omone nugamba otigera omone bono mwanchete mbamanyia mangana mayanga kimokonyora kulira kibesino kimuranyora ebesiye ino mwanya ira sevengi asekirete yakirwa mbobe egere mbebe satesira bano moko besa moko kora mwanya ora se mokunyega chakanga babuya mwachomorigere mbia mono sana Scholastica aya onsi nekero bakonyo gosemaninga kiriba konyora geke kiriba kubikamo bayira bagacha giyabasira kiyabakonya asobuya bwekyombe togero murobuli okurukunga sindigisa nebyombe bono omwenchibulile keroko gokeraya onsi abanyamuki abayigani go bale namangana mange ngagwetania ogokoro gukora iga nande bachira tu abakolire chi project ao iyo mintoto manyingo nkikeli project imwa kolire asekyobeke asekyombeke yete ukiabonyamukia twakorire project yoboremi muna boni ganto begete chinsiaga ababa minto babwate chiombe muna bono yoyo minto gorita ngombaksi gochana ndo tokombo twamuchi ko engombe yayo igo mwasimigire chinsiaga tosimigire na chichiri narragali chinsiaga ichumwe chumulirigireti na chikobumbura iga echine cheino inu mwalemete mwalemete mwasimeka chire bongo konya na mure abantaba ngaini boka chinsiaga ichuro chumwancho mulira sembeo ne chire basimekire ase project engiya yabo nandiki mwakali nande ntobwate yobori migwe chingoko muna boni goyo mto chaki na nto amogorete ibichuchuga none bibiga gasane kunya kurinda kuratigango chingoko echi chikonya kobugane cheino cheito mwatugire twatugire asekyombe ngana bayo mwancho muliringa asenjira bene kuigurenga gwetani yagusirana ase bitoki ngokorabale obolemi bakora obutugi bakolira ayonsi asogusirana elire kwegendereria kegima bono andake jack ekeronga de tikura nyoro yo minto yo monere aratebinga ingikia makonyire mchungu wankikuru kwa baba ntengo ku Florence mbiyole ngaika nganyangongoro nyankongo na ino munyabwatani bwekyombe kinyamukia munyamukia kabisa nubati chinguru munyamukiule nkigwa so era tekyombe kia Florence ikyombe kena sota sinyo to one for one na lenge best buy
ngacharire tumera n'abaminto banyara batosema jakinga niti omentaka liogias Florence omentaka liogias nini toigwe ekero gwanyora nga andake ni gotigira ebie ko tabuga ati muntu kwa liberera ukorambi yo chasaba mino egere bansemi nande bansegete nande nkoikonga nyaramba bwate merry-go-round na nje ngasore linga batana barabo kurugwa chitega gwesa gwasweta asebali uroche no bwatu bukendi osembi yole bona igambu yande none ndige kindibuye na rolire keno ole bia na ande bwasogate bia na ubahageli kwa berega abantu na bayasana bali bakoli mangana maya bono nkigia okonyire sindigise mokonyora ngia okonyira sindigise kitokonyora ibangete ganda nali kurime kora nali kwenyara bese ngabasaba bakanga nganda ngagoro bwo ngasindira kibanda cyane ili yakabere karabangete ni yenda nikaribya watoto igabana mbara ali gosoma wetera sindigise yekyombe umungina nali gali otigetu unomo otabwa ati omugaka ole nyomba gali okolera era atebaga bono nche agitimbu ati ngokonga akunyogoteba gakinga nkyura musegete bona igokolgereti ali amasem njengo mwa advice ga acha to join kera to join nera na bako mayubu ya bole bonyemukenyi kera so ira so mukia bwe byombe na sindi na bako buya byamuno sana baba Florence asante sana eyemo asemo mancho mulili andake na bira nyalikane nga aya nigo tolgereti bono iga nakobwa tu murobuli iga eyemo asemo tutaracha sino ga wasekyombe na ino bwatu bwansu bogomanya ine abayiga barabu una miremende yonsi sindigisene bwate ebitunwa nebitongo magena kibakomera naro nekyame kibagwetera umurai bwekyombe tumanyinga manganaya ine challenges mokomera sekyombe nchiriye challenges sinchira sekyombe nantu anene mona ababuraka ngonya turi challenges kinyinge asenye nchonko nabora umiro monto para bose na ukomera mugakonde para ngo kwanyali mukaya ngwetagaka kwamenya kanyara mukaya ati ni nabegeta mako maega ngo imo gukwana ne ngo imo kugamba nere igo bono musacho ga kwita akamuti akagote yondo bono chukwa kesabu na onye kwebolinga gakinje timo kwani tiko ubaye igo namo kwani namaskani esendi no muntu na umera para igo bunna abangina mutigire gusaba gaka batigire mbabwate ikicyanga moto asoko kwana bande bawukagera unganda ke ngoyira muri abagaka babande kinyinge sana ine mechando bagwetera igati umucyando monene sana naye uri okoranga umungino tigire umugaka gawukwana numugako tugo tuare mbwembe nganda ke ngoko urale ya uyunoyo murende nande karubu sibole nande mujangi mugwetera nando mucyandonde nabora ete otabosira umwana wose riwu otarika bonyamukyo cyako saba bonyamukye ekendo kurwo nabo komera muri umwe gako upara ogani obokonyi kurworora bono muri umwe mugako yeka mwate nakomo mukaye kumbe ngo itale ngene rose ndo cyarenge goti igago tuguteka bujukerinse egere ke bujukeriyateke gusudi acha kondwani esegi nchoko banta bwati umugaka kwana na mugako no yiro mu muromino igo ine mechando mugwetera tatageti bono tokwane boyo andake bono akero tukunye gukwana egatie mechande bagwetera umwancho murigereri no motegereri andake abanyamuki abayiga ine muri na kuganikonde muri akonyo abanyakumira muganikonde musamalio ndo muyo toligereti ali muragani abakonye kimokorera karibu ngoto konye abanyamukia abakurwa ebiriro abanamenyokia abakurwa ebiriro byabo nokwane kwabo andake ucha sonde ubwato kugani kokonya bono ayotolieti gali amasemo na buranya n'ubwatoko omoyo kokonya banyina abatabwati abagaka n'abagaka batubangina babo asuko basira kibitoki kimirengeralyo nako basukiyange babe n'ikinguru bamenteko banumukia gosebano nabona ayuko bayikera bono iyo minto cyaki ingaki andake mbinto kibiga maganino na alya bona ko kani waito twagani nyasato reko rugoro ato tumira abagambi bali baita banene egere batokonye muna ntubonya mukiana kimwateba mugambi onde bwespi ato ligere ligocha egera atarere na kitubwata barega uboito bare egera atokonye andake amatukale busyo bono gochaka bono gusumwako nene yende gobwatia uko engayimo uranya mwatukiro nabanyamukia muganti muskatu ende gochigoro ende ka tuskatu ayende gochimotu asenge nchontu nabanyamukia nande gwikatoka ndere kobwatana igo muganti mbaka mukole no ene ukwagaro no egali abanyamukia mwana namabe mwaga tena cyo bachiro ngombe urare
Nare tango gotero kuyenda yuga muri no mogoko kabisa gusemu nyasango bakonya ari mogenda busyo. Tugende ngo ndara yugo semule chingu. Chitange Chitaya chaito choke. Gochalia bonyamoke. Chitaya chaito choke. Gochalia getembe. Chitaya chaito choke. Rituka bunarere. Chitaya chaito choke. Tuetore no mogoko. Chitaya chaito choke. Gochalia getembe. Chitaya chaito choke. Bonyamoke yeito. Chitaya chaito choke. Irore. Chitaya chaito choke. Rituka bunarere. Chitaya chaito choke. Omogambi yeite. Chitaya chaito choke. Mbiyo sana mwencho muligiriri. Ni masemo onyana kwago kire no morobuli okurugu sindikisa nebyombe andake yo minto cyake. Nabonda ganinga oliyo ganiti ko bayikera bono abakonye. Nkira nere murabeke namba ino galia eligere abakonye asuko babwate sikogenderera. Andake nabonda ganiyo batebinga ngakyumuntara bayikera asuko bakonye. Ase togane tyo abakonyi bwago chabonyamokia na batoko bae namba yo gotwara moyo bugwancha na bago tokonye mna ntu ababuraka. Bangi nabe. Ase namba ya name na nche cyari die kyombe kyabonyamokia igere 0714 21 41 25. Nandi rolera. Igere 0714 21 41 25. Mwencho mulilinga endege yaitu ekuruka kurwa chinsemo kya kitutu kyache South ase abanyamukia mbya mule chenga nande katumirane mogenda ko bani chinguru ni chinguru yaba mutwachire mwencho mulirale kurwa somurobuli gwebyombe na sindikisa Goika enga kiende kwa niaba ya bonsi tuwabwatira namo director bomorobali akurunga Josfara kaka sungura uyo minto okurunga entuga nchiri asesemeliende nchinkuru kwa Geoffrey Onsarigo mwana boliroba goika enga kiende kurwa sesilisa nebyombe tigara bya ngoja turase keino eliya nayo tomuganogo bwebyombe bye bye nyasabu sisi Onyamoke yeito. Onyamoke yeito. Ituka bunarero. Namota getamarore sungura goika mwekei. Namota getamarora bageni goika mwekei. Onyamoke yeito.